Patipati atu wao. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Yeah. Avere ni tayo fatalo fatwa ni paia. Mamalu tato maftanga. Se uso, se tu fine, se tama, se tina. Afayete forma ifode ni tayo fatalo fatu yete oile swafo Mamalu tato wali Yesu Kristo. Tato telo mafuta mo tato matua. Ya lo yana ono ni tayo. If I penan tato ngalue fatasi awase vi ingolo tato watua ameni yare ni tayao lo wa susu mai tasi lava fanano ta inga tato wola tato manatu tato mafafau ni tayao na le fa ungole nganga paia ameni omelea si ato au ya teia na no watu airo loto ni tayao au so tato team le pese fa penano wala au na ngapia fio mai oya ni tayao Papenan famanuia tato maftanga. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Come, Holy Spirit, I need Si atoyo au ya teia ni tayao. Na na watu lo loto ya teia. Fa fioro na ya toy. He's the only reason why you're here today. Open your heart. Hallelujah, Jesus. In thy own special way. Thank you, Jesus. Come, Holy Spirit, I need you. Come, sweet Spirit, I pray. Come in the strength and thy power. Salve te pese toi une fois sa mort. In thy own special way. Hallelujah, Jesus. I'm the Messiah of your mind. Glory to my oil, my tofano, no taunga na netayao. Of your mind, ilongoto. Of your mind, manemana. Toi pese toi une fois sa mort. Sing one more time. Hallelujah, Jesus. I'm the Messiah of your mind. Of your mind, ilongoto. Of your mind, manemana. Alanga tulolo leo ya teia ni afiafi ni netayao. Tatalolo ati ya teia. Yes, Holy Spirit. Matote mna bia oil ni netayao.
Afia mai se whapaia na mātou sauninga. Whapaia I mātou uma lau whanau tamā. Whanau whailonga ina o no oe malau tara lelei. We welcome your presence. Afia mai se whapaia mātou lau whanau. Whau I mātou uma lelei te au. A mātou iai lelei te au le nie. Afia mai oe lo mātou tamā. Afia mai malau whaunga ia te mātou. Hallelujah, Jesus. Papaia mātou uma tamā le nie le ni te au. Tono le nei whare. Ia loroto lo toi e oe lo mātou atua. Hallelujah. Amaya leo maalia ia te mātou. Te tala o mātou manatu. Te tala o mātou langona. Te tala o mātou whaalongo le nie le ni te au. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Welcome your presence. Tatana lo atu ia te iau. Awa te whatamala. Loa maroa le nei. Hallelujah. We welcome you, Lord. We welcome your presence. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Holy Spirit, I need you. Come, sweet Spirit, I pray. Come in the strength and the power. Come in thy own special way. Mawa pa ia Mamalu le nei tai ao. Mātou longa ina lo pai mai le fio mai o ero mātou tama. Inga o le atua le nei tai ao. Upo le fai salamo fa mei au alawa nei ngalo se mea tasi o na mea rofa. O le tātou whaafitai atua I ata ia. Pese atu po le nei peso se loto whaafitai ata ia. Hallelujah, Lord, I hallelujah. love you, Lord, for your mercy never failed me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful, and all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire in darkest nights. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful, and all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing Hallelujah, Lord. of the goodness. Maria mai tātou whae ni ala mā kuala loto whaafitai ata ia le nei tai ao. Mā tika whaafitai o ero mā. Thank you for coming, God. Your love and kindness.
for the goodness of God. Hallelujah, Lord. God is good. All the time. All the time. God is good. Hey, no way. Walau siva, walau vinga le tua fa me o le tau langa, o le me pa ia i le tua. Siva i le tua le ne tai au o se tau langa ola ya. O ia le ne tai au. Hallelujah. Hallelujah, Lord. We bring sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving. And we offer unto you the sacrifices of praise. We bring sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving. And we offer unto you the sacrifices of praise. Amasule talanga obikai, ile maota oleami. Amasule talanga obikai, ile maota oleami. Maokulatu yateia, otalabese marina. Maokulatu yateia, otalababameta. Amasule talanga obikai, ile maota oleami. Amasule talanga obikai, ile maota oleami. Maokulatu yateia, otalabese marina. Maokulatu yateia, otalababameta. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. It's the Holy Ghost and
tau ia te oe le vi inga, te tau ia te oe no. Lau vi inga lo mātou atua. Ta mā, mātou te ulu whale atu, ma le vi inga, ma le loto whaafitai atu. Tātou whanene atu i lau atua i le nei tai au. Halleluiah Lord, halleluiah Father. Mamalu oe lo atua e ona Mamalu oe lo atua
say that you're my God. You're altogether worthy, altogether worthy, altogether wonderful to me. Hallelujah.
langi male la langi. Wai le la basa si suafa we foi na mai le la langi ma fai ona faula ina ile le la langi wana o. Suafa o Yesu Kristo. Suafa sili. Suafa na usia ia mo masitia ia ven. Suafa tata mua ile fil. Suafa Yesu Kristo. Kama o la mo le fore o metore ma tanga le nata. O le tufunga mata sauna e fuaina le loloto le sami lo lo filipa. E mo walungo le langi le lautele le langi o e la mo le fuaina. Wasa foio le mato ola o e sila fia. O e la mo le tua lo fola le langi e fia se e pui o luma. O e pulu le mala malama e fia se e pulu tama. O e la mo le tua lo ifo e i me ola e fama to i me ua se fuku le fama. O le mano a gelu. O e lua se fuku fai tina ia so uma malato fa pe atu e paia. Paia o e le tua le langi ma le langi o wawa tumu le langi ma le langi no fumana. O e le tua e au tupu la ngana ukule. I le ilava se atua e tutu sama oe wana o e lava le tua e tuatas. Le tua e ou le malosi uma lava. Le tua le langi ma le langi. Le tua e pule a o i me uma. O e lava le tua e la e mi inga e pale mi inga e fio i mi inga. Le te la e mi inga la whanau. E si o mi o e le mata mo fie. La e le afi o lunga. E mo i le wila. O mata fai o agenu o lo tui o lunga e pei o lima lala ola. O e le tua e pupula. Le ei ni mata. E mo fai o le ma ai. O ai paia e mamalu. O e lava o le tua sili esi. Tama e pei lava i mātou o me tāti e fua i malae e lau silefa. O i mātou lava o auna. Mātou o maile le tai au e si atu. Le tau langa o vi inga i ati oe. Wa o lou lea la e i tama. O vi inga. Pale o le vi inga lau whanau le tai au. Mai le tai lau mātou loto mātou te whapea tuai e paia. E paia o ele tua le langi ma le langi. O ele ma le tua o le marasi lava. E tatau ia te oe le Only you deserve my praise. Yes, Lord. Yes, Lord. Only you, Hallelujah, Lord. Hallelujah, Father. only you deserve my praise.
Ai sau pate vi ia ilo tātou watua I le nei tai au. Le atua o lo vi inga lea ua mātu atu I le nei tai au lo mātou watua. Ua mātou langona ina le mamalu ma le matanga o fie o le sili sili ese o le paia o oe lo mātou watua I tutono le nei manu. Lea mātou te whaafetaia ai lo manatu mai lo mātou watua I o mātou tangata. Whaau lau whaau unga le atua I le nei tae au whaafetai lau upu lo mātou tama. E vi ia lava oe. Amen. Ia ua mautua tu le langi lau vi inga I le nei tae au. Whaafonga fo I le atua. I lau vi inga I le nei tae au e ala I pespesenga. E meise lau vi I malau whaamanu atu I le atua. Awa tātou o mai se isi tasi o le vaenga o le tātou tāpua inga e ala I lau taulanga ma se fuluai. O se fuluai ia ma taulanga. O le se fuluai ia e le mawhai ona to e whai e se filfilinga le tangata. Te o mai le tusi lea le salamo lea tā vita e se lau lua se fulu ma le tasi. Tono o ina e lo iai se vaenga o le tātou taulanga I le nei tae au. Whamei le whai upu mua le salamo le tā vita. Whaasanga e o mata I maunga. E o mai ai lo u whesoasoani. O lo u whesoasoani mai ai e o lea. O le na whaia le langi a toa ma le nei lalo langi. Mea umala o le nei lalo langi o mea na whaia e le atua. Tātou wole le kenese se fulu ma le lua se fulu ma le lua. Na iei le whatonunga po le valo anga le atua na whai atu ia apela amo. Alu lunga le maunga. Alu lunga le maunga I moria. E o siai le taulanga I lo watari e pele ia te oi. Ai whamai a tāvita whaasanga I lunga le maunga lea. O le ale mea le I lunga le maunga lea. Whamai o I lunga le maunga lea na wā usi tai ma whaalongo a apela amo. Ta tala ai e le atua le whamanuyanga. Whamai le atua ia whaia lau whanau ma so le nei lalolangi. Ia manu ia ai le lalolangi lau whanau. A tātou mawhau whaula i le tala tāvita. E se le tāua o le maunga lea tātou te whaasanga i ai. Le maunga na whaasanga I ai le tamalo ta vita. Ina ua awha ina le soifua ma le ola. Aia. Ai whaamanuia ai le atua. A tātou mawhau whaula I upu na whetalai atu ai le atua. Ia malaki. Whaku deo le atua. Le atua. Ia malaki. Tusi la upu iei tutonui. Tau atu I le lalolangi. Mai mea se fulua I mea. Ma e tofo mai ia tea. Pe o te leta tala la pupungi o le langi lea. Na ta tala ele atua pupungi pe le ta tala ina ele atua pupungi. Na ta tala ele atua whaamanuia ele atua apela amo malana whanau. Le tupu ai le lalolangi lea tātou te ola ai. O whaamanuianga ia tātou te ola ai mata. Lea na to saa ele atua I lunga o le maunga lea. Na saa mai ele atua I lunga o le maunga lea. Ina ua whaalongo le tangata. Usi tai le tangata. Ma whai le tangata le whatonunga le atua. E leo launga lea a lea wa amata atu launga nei tae au sua fo Yesu. Amene. Wahamanati, oh Wahamanati, oh Wahamanati, siamonga. Wahamanati, oh Wahamanati, oh Wahamanati, siamonga. Wahamanati, Wahamanati, oh Wahamanati. Wahamanati,
Le tua o mātou wa hoina nei. Tupe ma nei se fuluai ma taulanga i le nei tai au. Mātou te ao i le tonu ma le whatua tua ia te oe le tua o ia te oe whamanuianga o le nei e ka le sia. Papaliitele lau upu le nei tai ao lo mātou atua e whanganganga ai o mātou tangata e tau atu ai le lei ma le matautia ma le ofo fongia o oe lo mātou atua e te whamanuia ai o mātou tangata. Pe a mātou fōai atu ia te oe lo mātou atua. Ia e whamanuia e to tono nei ngā luenga lo mātou atua. Whamanuia i ainga uma o whanau ia o aonga e le ngātai leo me ala mai ei ala ngā tupele nei e ka le sia. Le atua iai lau whamanuianga lo mātou atua. Ia e whamanuia i sia mātou au whai pese. Langi ina o vi inga lo mātou atua. I lea tae ao lea so sā ma lea so sā lo mātou atua. Ia maua ni o lātou manatu, maua ni o lātou langona mawhau whaunga le lei mai a te oe. Yang iai o mātou vi inga vi iai lau o fio i mea lava lo mātou tama. Wha au au lau wha au unga i le nei tae au i le suafa pele o oe lo mātou wali ma lo mātou wha ola. Amen. Amen. Ia vi seina no no so mau ngata ia Seti ai a beso tato roto quella tare. Halleluiah. Yesu e o non so so. E se tasi me fa mama ina tato. Le toto lo tato ni Yesu Kristo. Ai pau foi no le mea e whainga tai tangata. Kuna ia talia ina pe ale mo pai ona ia ngalue no na loto. Mai ave eso tato loto whainga tai. Aba eso tato loto le tato. Ai tato te pato tua le tino ma le toto lo tato ina. Amau la taufile tato te talia patasi le ave ia upuna le pese te ia ngalue atu mangalue mai mangalue tata ina ai la utalia ina le tino ma le toto le tato e ala le fama le tai so
tamai. Ama faya na ve esele nei. Awa nei faya lo loto. Ai fai lo lava finga. Pamai le tala ya ne fauta le tamai ma moya le tua na te ave ese anga sala le lalang. Be ano faya tu le amatanga o le toto Yesu e kava ina i tatou. Ma ave se ina i o tatou palapala mo tatou elea. O le toto fo ye Yesu. E ufi tia i tatou. I lo ulu fale ma lo ulu fafo. E o mai le tai haole nei tatou fafi taia leo le tu. Le kalesia le nei tai hao. E le ilawa se tasi ma lose sili atu le ma losi. Le toto lo tatou wari. Le toto lo tamai ma moe. Le toto o ia na te whama mai ino tatou whale tō. Na te tafi e sea o tatou ananafi. E le toi mana tua e le tua mena. A le ala foi leo lo whai atu le tai aune nei. Aba ese le loto whainga tau le tangata. Loto le taritonu. Loto le iloa awa i le tua. Le ala le lo whai atu le nei tai au. Tatou whape atu le tua. A maia lo loto. A maia lo maia u manuia. Lo maia u whamanianga mo matou. O upu ia le tuspa ia le lau whaitawina whai mai. Yesu. Whetala ia tule o ia iona so. Ai se tasi e fia muli ia te ia. Aua nei toi su stai o ia te ia. A ia ave lona sa tauro. Ma muli mai ia te ia. Mai awa tātou te toi au stai o tātou lava tangata. Ai mana i o tātou whanongo mau stai no tātou tua. Amo o tātou sātau. Ma whaia le mea i whina ngalo ai le tua. Pa mai au lātou pāpoto ma lātou mafuta ma Yesu. Na tango i o ia i le areto. O ia tofi ma ia vatu ia te lātou. Pa mai au tau whaia le nei mea ma whamantunga. Ia te hau i aso o mai. Tango fo ia i le ipu le toto. O le whenga inga. Ua whamaringi ina le toto Yesu Kariso. E whamamaina ai o tātou whaneto. Ia tātou whaia le nei mea. Ma whamantunga ia te ia i aso umalawa. Tātou te ai ma whi inuai. Mele le kalesia. Ma nei alo whaalo lo tu lai le ne tai au. Si atu le areto politino. Ma le toto lo tātou tua. Tātou whaalo ma tātou whaftai atu. On tātou talia ai leo le tino ma le toto Yesu. Papaliitele lo mātou tua. I lo tino ma lo toto. O mātou i loa foi le tua. Le ai lava saisi alofa. E sili atu lea lofa na ita pena mo mātou. A mātou whamatala foi le tua. Le nei sauninga. A fua o na lea lofa o e lo mātou tua. Na e maliu ai le sātauro. Na momo ai lo tino o no i mātou. Na tawhai lo toto. E whama mama ufifi ai o mātou whane tonu. Le tua whamangalo le tangata. Au mātou wana au. Ia e whapa ia whamanuia. I lo tino la mātou sauni e talia le ne tai au. I le nganga o le whaftai ma le vi inga i lo fia. Talia ia le tino ma le toto o le tātou ni. A uma whau au leo lo whaftai le tua. Halleluiah. Mafuta peo ele tu le tai hao. We will remember. Matuatu pelo loto i no tato tua. Au tato patai ati ia le tai hao. Le tino malolo toto. The works of your hands. We will stop and give you praise for great is thy faithfulness.
Le Meleisea ya sauni ya loto le nei tai au. Halleluiah. Te lole la mata le upo le atua. Ta pena lo tangata masauni o le nei tai au. E le ai lama saisi mea tatou te nau ya i o le fe au. Ma le upo le atua. Pa mai o lana upo e le foi fua. A fai wa suma le nei tai au. E lo tani tonu. Ta pena le atua le tai au le nei moai. Melea, le Meleisea, si ato wa au si ato lo nima. Tu atu lo loto i le. Au ta pena foi la wana le tua e talai le upo le atua le nei tai. Ta pena o tato loto. Halleluiah. Halleluiah. Hallelujah, Father. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Father. Yes, Lord. Mareko te mena umia na kaka paia. Mareko te mena umia na kaka. Ya pa manuia. La kala bailo pia kano le nei tai au. Au ya tai ya. Au lo na popo. Ai pa pena na pa win na mai. Ai foi pasau le nei tai au le tua. Pai atu, pai po la wanganga. La lua ya taia. Ya pai ya sana pai oa. E talia oe no malu ni pormani. La mato te talon na le taia. Kamuia na ya mato atu e le taia. Ko i le biinga i la. Thank you, Jesus. Amen, amen. Meleisea vana talata loto i le tua. Si peo au i le tua le ne vaenga o le tai au. Hallelujah, Holy Spirit. Batsa tauranga pati le nganga pa i o le tua. Holy Spirit, as we come to hear your word this morning, we humble ourselves and invite you to come. Come and lead us. Come and guide us through your word. Come and speak through us. Fill us with your special anointing. And we must admit and declare, oh God, Holy Spirit, that we have no knowledge of your word, but we rely on you, Holy Spirit. Use me as your vessel this morning to bring forth your word for your people and all of us. Anoint me. Fa'u void fa fonga la Meleisea. Tamai na ia. Matulongona ina.
Lo fina ngalo mo mātou le nei tai au. Talo wapitoa. O iseisio sauma ni mawhatianga. O ani meo lo. A vea mwhawhita uli no na mawhau le nei tai au. Tai au le nei le atua wa e fina ngalo. E te au mai ai tali mo I mātou. Le asa mea mātou te mo mia la ua fio. This morning, Lord, is our morning. Sau noa la ua fio. Au noa la ua fio se e tali nisi o mātou mana onga le nei tai au. Hamanuia voi. Se o mātou watunu mai rātou o lo whawhafonga mai. I lunga o social media po whea o au atu iai le tuara upu le nei tai au. Hamanuia voi le tuai o mātou ainga mau o asi asi mai. Mātou whaitaulanga vātasi le nei tai au. Father, I also pray for Sepi and Soe. Tamao yeina uai klai stete yelo wanga le nei. Fai foi wa la wino la so fua me sera wona. Fai fa wa tulai mo na upu le nei tai au. We also pray for your special anointing upon him. Fa tu mui no ia. Na fa unga mana mo Mamalu. Ye vi ia la wa fio I me uma. Fo ia tu de vi inga I la wa fio e fa va lava. Amen ma amen. God is good all the time. Ja, ole asale leo le asafa evangelia. Amen. Fatalo faltangata ngayo tafa faye le asale leo le asafa evangelia. This Sunday is all about evangelism. Amen. Ole asata tute. O mai fatala le ina itagata. Hallelujah. Mole atu na ganga mole fa malo haftai ile tato evangelism team mai se lato o malava mai se pati mo lato sunga voi va venga inga sam fai fa tasiatu sunga toina ya ma tato o malava na awa atu ile tato fa mo mo nafi mole atu na ganga fa haftai ate o to amen atalo fa foi Nisi e fo mai tato maftanga nei tai au. Ja, mas wat pati mo lato. Fia foi va talo fatui. Nei o mato ainga nei tu fa fine malanga mai le mua. Ja, sunga ya Papaliitele pato e me se foi le fionga la lori. Fa tu ya ngal mo mana. Ja, mas wat pati mo la ua. Tai le tua wa me foi vala vala ve ainga o mo le no tatu fai tapo inga vata se le tai au. Ya, to di ora tanga o tafa fai we sa uni va fonga le upore tu. Amen. Ke do ronga quasi si fai po e sa que va fonga le upore. Tato iai le vai aso le nei, la sale nei. O le tato kalena fa le kalesia, o le vai aso le nei, ma le sa ato le nei. O le tato ngaluenga fa evangelia. Amen. O le ngaluenga fa evangelia, o le manu malo ino ni anganga. Evangelism, it's all about winning soul for God. E le ngatelenga, a o le ngaluenga fa malo si au. Amen. Famalosi e leisi tangata wa amaka ona mamau atu ni maftanga mare tua. Amene. Ina ia toi. Toso mai to tonu ni maftanga va lata mareli. So evangelism it's all about winning soul for the kingdom and also a great time for us to perhaps famalosi e tangata. It's about restoration. It's about encouragement. Amen. Falgaka kayo gafo ke va aya ko ya kyo mo ka e malosi al valtang. Amen. Te mga alaya tui. E suelo tus.
I le luka mta au pasuma leiva. O le ala fai tau mai e le sunga le whawhenga. I ngā tātou tusilina. I le whai upu mua. E whaangata mai whai upu iwa. I le tātou tuspia Samoa. For those of you that cannot understand our Samoan language, perhaps there's a Palangi version up here, as Pastor Lauma reads in our Samoa, tuspia Samoa, and at the same time, if I tell you, yeah, sunga le whawhenga inga. Wa o atu ia Eriko, wa o iane iai, whaauta foi, o le tangata wa ingoa ia sa kai o ia o le au la fonga sili, o le mau o foi o ia. Wa fia mai mo o ia Yesu, pe fa pe fe o ia. Ai le mawhai ona o le moto tangata, awa o le tangata saa o ia. Wa momo e ia iluma, wa ele la au o le suka moru, wa vava ai foai ia te ia, awa o le au iane ai. Wa o atu Yesu i le mea, ona te paele o ia, wa sila fia o ia, ona fetalai atu lea ia te ia, saka yoe, ia e vave i foi ia i lalo. Awa e te tauna o nofo i lo fale le asonei. Ona vave alu i foai lea o ia, wa talia o ia male fia. Wa mui uma e na iloa, wa whapeane, wa aluatu o ia i le tangatanga sala ya piai. A wa tu mai sa kai o, wa whapea mai leli i whauta, leli e, o le a o vailua ina ato wa o mea i e matativa. A whai fo o ave mea se tasi se e ala pepelo, o te tau iatu ai tai wha. Wa whetala iane Yesu ia te ia, wa o mai le whaolatanga i le ainga nei i le aso. Ina ua whai o ia matali i o Aperamo, a ua saule atali o tangata e sa ili ma whaaola i le na le iloa. Amen. Ole manatu e fia whamamafa mo tātou le tai au le nei. Na sau Yesu ina ia maua le tangata o lo le iloa. Amen. Jesus came to seek and save the lost. Amen. Na fio mai Yesu e sue ina ia maua le tangata le iloa. Halleluiah. O lo tato iai le vai aso le whaevangelia. O le vai aso le sue le tangata le iloa. Ina ia maua. Au mai te tonu le ainga o le atua. Ta pena ia. Mo lana fo launga. Ile la lolangi maso iluma. Ai mai se le taunu unga. Which is all I whavavau. Amen. Kakula uma. Ngā fia mai Yesu. Inga ia whaola inga I tātou. Siri mua na ngā sai aso ngā kora aiki. Ngā fōwhai ko walong whanau. O ailo whaola. Yesu. But e malmala mai tamaiti. I don't think so. Ua whai pese masa tauloto. O ailo whaola Yesu. O ailo whai oe. Le atua. Aua matua malama tamaiti. I le atua ngā whaia ia. O te teletono e le teitai. Ai se a, e le io o iai le lato la e taulangi au tauloto. Amen. Au te mga e fia wha tepa oe. I le tai au le nei. Toi wha manatu ia te oe. Le tā ua. O le fia mai o Yesu. A fia mai e pei o le tala lea. Wha mai na fia mai Yesu. E le ngata ina Yesue. Pesa ili sick mean sue. Anu sue. Sue a inga ia maua. Maua ngā kūrei o le ai. Maua au mai te tonu. Amen. Asola. Leilo ngisi tangata fo i I va whangota. Taki whalongo atu le leiti o yaso la whaatala lau mai. Taki misi alofa. Ka lo whainga ngai tangata o leilo lo aku I va whangota. Ai au leilo lo tangata. E le mapu le usu la to wainga le matawhanga. E le ngata e o leo e saili va leo leo. Ngā wainga. E o foi la to e alo la to papau. E o ia la to wafi. Ale to tele wainga. E o mai matawhanga. E tutu. E whetangisi. E te talo I le atua. E ta puai sailinga.
ina ia maua. Maua tu I whea kua I samne ai. Koe wha fhoi mai. Ai sea, e mawhanga mawhtanga. Wha fhoi mai ina ia toi maua mawhtanga fia mahinga. A whaina I le maua. O se whanoanga sili a inga. A whai le toi maua mai le tangata le uta whel sami. O se whanoanga sili. Ma e nofo pēr le tangata ea. E hona le tali por tamā por tōlua lea. Ma le nā whanoa. Ia so umo lo nola. A maua mai le tangata. E ngau lau I matar fia. Amele. Aisea. E fia vagas. E ka va pe ai ronga ka ko ai vadas. Va pe ai ronga ka ko tala no vadas. Por Papaliitele tu ara ko maua. Ja e pelle le tangata la I lona ainga le fatariat. Amen. E nei se le lofa le tangata le loa. Pe fa pena la ngona e mo moli mai. I le vao le atua I le langi ma le tangata ua vea. Ma tali ma fa fina I le atua. Amen. Fa mai le amatanga I maftanga atamu ma eva. Ma le atua sa ma fana. Fa mai na tala noa. Ma le atua. Fa rongo I le sifu fonga o le atua. Le lei mea uma it was so nice. They were able to listen to the voice of God. Le lei mea uma. Ai ngā ua ofi mai loranga sala. Will break down the maftanga. Relationship breakdown, communication breakdown, everything collapsed. Woleanga mea uma. Amen. La langa le fai mai e ane torsu ma leonga mau masangi. Inga ua tai fia mai futa mai le tua tangata. O le tangata le ua le iloa. O le anu fai le tua. Sauloa e saili le tangata. A fia mai a Yesu Kiriso. Sua le tangata le ine toi maua. Hige toi maua la maftanga me tangata. E pele le tangata I le tua. E fia mai futa le tua I la tangata nga fai. Se kai ka penga le tangata. Moranga fo launga. A wale la lolangi la lewa tani mai mo tato. O le ola e whawa wau. Amene. Tato vai le tala le a sakaio. O sakaio le tangata. A la fonga. According to the Bible. O le sifi a la fonga. O wina a kau le sifi a la fonga. O le makua. He was a chief. Chief debt collectors or tax collectors. Sifi ka marona o wina pule. A kau le sifi. E yanga uskonti. Talking about a chief. E longa winga e iei whatangatarenga lulua I la longa ia. Amene. Aba maika la kuspa ia. O tangata lea. E le ngata o le sifi a la fonga. Por te tai a la fonga. A o le makua milionea o tangata. He was a rich man. Amen. O le tangata mauoa. Ngo whambo ma fofa. Po inga whiwhiri sa kai o e whaima. Kai au la fonga. A wala marika supa kakan makua pupu. E le kaka pupu e me koe. Sa. So winga pupu wa. I aso la I keminga le. I ngā vai tau. Le kusel tala lea. O le umia tangata e iaiwi ka keminga. Pese mea o le 5 futu. Ia pe 5.5. E le umitele la tangata. Aka ko ki kilo le asake po 5 futu pese mea I. Ai wha mai pupu. Rongo winga pupu. Oi vai sa. Ia. O yo po la ka sa. Nga serafi. Ko vea ka serafi po e me la ka marsa. Ke vai la sa. Pupu sa sa. O ai e fia venge ka ngaka pupu sa sa. E fai maka ngaka ka. E sifi e kai ia se vaenga aura fonga. It also give me the picture. Ka ngaka le pupu sa sa an makua sifi o pepelo. Ke leanga ai kia leanga. E whatever ai ka ngaka whiwhiria sa kei al pupu. A laua vai de ke leanga ai kia.
Amene. O ngai kia ngā lea nui au la fonga. Whasini kupe lunga. Avene yo lisi vaenga yo. Ai ku lisi langanga. That's why the maward ka maro. Ore ui ala kelo menga ya saka yo. E ui langa mawa. Ayana mena misi ya saka yo. Amene. E mena misi ya saka yo. Pe watatou. O la kelo me ke mawa. O la no ngofort falelei. O la no faruai ta valelei. Amene. E yan me misi. O le sika ka walu ma nga taimi. Su e me ya do langa. Ai le se file mu lot. Amen. Walu mo lang kaya kam faya mawa uma mea sini ngaya. Awale se kaya spend matolu ma fa na. Saud fale nga ika. Amen. E ya me misi e tato. Fa fikaile talale. Fa markala kuspaia. O sa kayo nga fia va ya Yesu. It was Zacchaeus that wanted to see Jesus. Mga fia va Yesu. Parar ko nga Yesu. Pe fallaba Yesu. Pero au fallaba. Pe umile lo Yesu. Pe aurele Yesu. Po ai kala Yesu e fai va venga. Pero mele fa solo. Mangkuar ke milea. No wangai ma Yesu. Pau an mele foka sa Yesu tai milea. E ngā le sau e whatara le lei tangata. Wha malolo tangata. Ka penga tangata. Maruako ia sa kaulo. Amene. Ha whai tau na mata upore sumari iwa. Mai ana matanga tau ilalo. Whai upu murmure sumari iwa. O loo iai, it's all about preparing people. Wa po le taimi o Yesu. Wa sa. Wa le te tele sang taimi. So le rau sau Yesu o ai tau mai fia malolo va malolo. Amen. Vaina fai mai na kala kuspa ya vaina fai tau fai mo. Fai mai kala tala ua. Wa atu ia e Riko, wa ia ne iai. Fa auta foi o le tangata wa ngoia sa kai o ia o le au la fonga sili o le mau o foi o ia. Fai mai wa sau sa kai o. E fi vai Yesu a sang po po. Menga pe ai lungo la fa mai na pa lima wa fi ai Yesu. Sina fi le Yesu sa kai. Out of all the moto tangata that came to Jesus. O le lo fi me fi va vai. Fi fa longo ya Yesu. Fi fa tali por que me va pe mai Yesu. Ya, mai dice me aya ave matrat. Ai ka cerca nga kala ko tinga le te Yesu. Porque ko kamara le ai lungo su kamoro. Ko kelo kanga kaia, ai fa marga la kuspa ia. Ona pe sa ke yo lunga suka moru. Ara sino fia le leia Yesu. And I want to tell you this morning. Po fea me keia. Po fea me kako keia. Po ala ngonga ya oi mau. Po afa fita uli o kako uia. Po kako mangaonga. Sino fia Yesu. Sino fia le leia Yesu. Amen. E fa va fa yaku masalo. O le malanga le Yesu i le pito lea. Ngā aru whapito a Yesu. O ngā iel tanga tau lea. Lai manau Yesu e whamanui e longa o langa. Sakaio. Amene. O le vaia tangata ia sakaio le tangata le lei. O le vaia tangata ia sakaio le tangata inosia. Isia wa ele skakarofa. Ele ilo e sakaio tangata le lava langa whasoa. Pawan me sake fai fa popo I lunga la fonga. He was greedy for himself. He never cares about the peoples. Ele lo sake yo tanga tamativa. Na pawan me fai la fonga. O ele lo fai yawe. O ye fi yawe. Ele ya mrs. Ele sanga tai. Fi fa wo ye tangata. E vai ga go va pe atu o sa kai o sangata e ma kwase seng ia tangata mai. A ole asolea. Na ma kua ke ia sa kai o vai atu Yesu ia. Amen. O fiu ka usu e polan ma wolunga suka molo.
O fiu kau su I wha maunga ma. Po le ale maurunga suka molo pe maurunga po le mango. Ma kora le mango pa umarunga I o lea nga. So kau kilo po le ale le kile o maua las wha maunga po le ale maurunga suka molo. Ka fefe pe anga sa ke o runga para si mai lalo. Oi ka fefe. Nga vave nga vai aku Yesu ya sa ke yo. Sa ke yo, arui foi lalo. Arui foi lalo. Manga ye tala nga pasra manga nga. Fa mai a okay ya te oi. Se fai kau mar fai upunga. Perfei upeth. O atu Yesu le mea ona te paele o ia. Wa sila fia o ia. On fetalaia tu le ia te ia. Sa ka yoi. Ie vave foi I lalo. A wai te tau ona o nofo I lo fale. Amen. E fa mai e te tau o nga o nofo I lo fale. E le va pe mai Yesu. E ka kau nga o whelo ai mo I lo fale. E le va pe mai Yesu. E kau ka e ais kasi usiu pipi lo fale. Pero fale pasta leo maa. O makua poko peri e kuka kamara. E le va pe mai Yesu. Ka kua fale pari ina fura fui ngos kako kofi. Le ai. Fai mai o te nofo. Nofo. Le upo le nofo. I will stay. Maua mani mera kan foi eva. Le familianga le va ver saka yo. O familianga ya e ngofo va saka yo. Ya so malongola. Es olvidalo. Mi foi dalo. Yese e pau. Ngauro rima ga rolem ka va ver rima. Alo que mga familia ya ka saka yo. A vai lei, o que espera? O vamos o foi taui. Ona makua Maria. Kusa ga Jesus sa lalo ka ngo foi lalo. A fa merka la saka yo. Ona va ver wifo, ele o tari mai a tia mrifia. Foi mai dar ke minga muy tagata. O ida ga ko ke lo. O saka yo, ele ska ka vi tagata. Foi ka ka o ka fa. Wa fia o maka ka ya. Foi ai. Che fai ai. Fai ai ao e fia taka te ao e pei ka ngaka ao. Amene. Karosia ke le o ika ya ika. Ai fai foi ke ika ya kia. O fa pe aki ki o ke lo fai ki o malo loto ato. Amene. Amene. Fai mai, lai muy tangata, ala kala la fai tangata. Woi, na fai mai foi o Yesu. Ala le alu ai markanga nga sala. Amene. Ke loi, po le alva ia tangata ia ki o ma, po ka ua kakanga le anga. Po ka ua kakanga komumu ai u. Po ala va kwenga kakaika ua. E le o le va aile na Yesu. Amene. E le o sila nga Yesu. O sila la lolani o sila kama fai o lo pala o yupo matala. O sila Yesu e mga o liliu e ngai suia. E a vea o e matangata le nei. E mga e whamanguia ia te oe. Nga Yesu e sa atulunga loto ia te oe. Hai se a, for God so loved the world. O le alofo Yesu le lalolangi na fio mai ai. Amen. Ke roi mere kako. Mere fai mai. Sau whaakanga ki mora kako kube e moi. Sao. Para pai products nga or kako wo mai fa maongi le tua. Ele mariu Yesu e kelen ku pe pari fa ka so fa le ai. Ele me ngala fa me kuspaia. Me kuspaia mariu Yesu e mangalo wa sala full stop. Ale mawar ka mau ainga o me nga fa manguia mai ai le tua ya kako. A kako yai la inga le tua ma kako fa maongi le tua. O kako kofo le manguia. Amene. Amene. Mai sau da lo vai o ko fa ka le talanga fa mai au ku mai sa ke yo fa pe mai le li fa mai o lai e fa yaku ka ngaka ko mumu po le ale me ora alu Yesu e ai man ka ka sala sa ke a fa mai ku sa ke yo mai le li e fa uta le li ora o vai lu inatu o fa pe we e se for ka sa ke yo e le fisida ku Yesu po anga nga sala. Ele precisa de Yesu pe a mãe aí. Ele precisa de Yesu para mo popo ai. Lá como muganga, ara o cauquinho ai. Saca eu ai Yesu. É o que por co me que agora faz cauro com espalha. Só le.
O ko sa o mo se rong ka ko ya ka ko kapiki. Pai ka ura ku spaia. Ora ko mo tangata. Ele ya makar ka lo nga Yesu sa kayo. Ave mai sa kayo. Fa uta le rie. Or their soul, not tomorrow. Ora wale kufa ku lo mo o ai tangata. Ele ngata nga. Fa mai sa kayo. A fai foi ai se tangata nga umakuanga oi mapepelo ia kele au kupe mayanga kupe. Ola walo tau ya tukai. Ngao em male fai mai. Kaifa. Na saure kalia pe masal salo. Mai kau ya tu taifa. Longa winga va pe selau, fa selau. Ruinga o. Selau fa selau. Ah. Afa pe afe, ma va ver fa afe. Va mar kangaka. Vai Yesu sa ili tangata. Afu tangata. E sau Yesu sa ili tato inga ya maua tato. Ar sini ya tato. O narka ko kali ya Yesu sa ili maya tato. Are we going to be like Zacchaeus? E peta to sa kayo. Amen. O komeki nga va kukwasa tayo tala Yesu. O komeki nga kalikongo ya sa kayo. Dala nga sa kayo Yesu ay fa ya ko sa kala Yesu. Ma Yesu ra sora walu. Wala kufa ku lo ga mawaiga I tangata. Ele ngata nga. Ai lava seisi. No ngoia nga tupepea ola wale tawia tu tai fafa. Mana kala Yesu ola sogei. La o mai fa tanga dai ngala. Amen. Something ele lo sakayo. Masalo se bela nga misi no ngolanga anga kere lo ola solea. Ola afe tu Yesu, ola fa manuia tu Yesu. Ola fa penga fa pula Yesu nga matafale ranga. Sui ai lo ngataltonunga ya teia. Na mana to sakayo o au tanga taleanga. O au tanga tangaoi. O au tanga tale alofa. Ai le solea. Ngasui fa fo se ia yan melna. Inga o fa mai Yesu. O le asole nei. O le au o mai il fa le tanga. Mission nga Yesu o le fai. Yo mai nei. O le sue tangata sue nganga sefe nganga. Fa ola ina tangata tau I tangata le lei o le atua I talia fa tanga. A Yesu o le asongei. Not tomorrow. Pero kala Yesu nga fai pangatai lunga sa tauro. Ama yar pangata. Vai, mas se popo mo lata, mas popo mo lata. Maya fio no malo, mana tua maya. And immediately Jesus responded, "Ore asolei, not tomorrow." Si va vai fanga Yesu. Ore keimi ai ka kala ilo loto. Ore keimi ka fato tuai. O komeki ar keimi nga. O komeki a. Nga e penge fiti nga e maua manuia le langi. Ma Yesu ore aso lengei, kak whaatasi moe ile parateiso, ile parateiso rana le ole o tara. Na masangi ngai ngoe la wingo ngal parateiso. Le ai. Ala o tala no Yesu tangata. I manuia tangata ile langi pe out. Amen. Ako vavai ile tala le ai. E whamba wina ile. Ile yonder matau pe fa. Moso of no alu fale fai tau. Fai tau fa mo fa rua. Tale fa fine le a Samaria le vaieli. Tele yo tangata ngo fa winga figa le fa figa tantane. Le dai se me tu spai yo tau winga me. There's nothing mentioned in the Bible. But masalo e novo tangata fika. Makola fa mal spai e fia ko tolua. Lima, mas popo ma susui, mas vai ai. Hey, vai ai.
lima tanga mai lima o tolua longa winga o leisi na ki ko e fia e tolua leta ongo ai amen no fro ka fa winga mer finger finger tane ela me ga la fe mel tus paia ko ke le lope sa me uri mai ko lua por ko lua mo muanga ngofo mo ko finger kuri fafo por ko lua ngofo finger kiki fafo ai mi se ka ko mamama ava va pe lima ko lua voilà divorce ko wo fo ya wi ko aquele game of marriage mo game of divorce kasi me ka ke lo ile tala le ngasi le fia yesu ai le tangata la yo Samaria wa ka ka wa fa soloto wa te tau nga fa manuia ai fa Meleisea o le maranga yesu wa alu maranga au fa mai tala tu spaia e tatau o na ui atu I Samaria malanga o tangata yasola fe ai Galilea ka para umi e tele a mai se le vale o Utah ma Samaria e tele le o le awala le go Yesu o Samaria o le pupu a se au I tangata nga a sia manga kua foi e fei tanga I lava tangata Samaria ma tangata Utah e fe mai tangata Utah tangata Samaria tangata le maonga tangata le mama e si fa unga va pe tangata sala a chame va pe ngala tomanatu o le va ngala le o I va nga pito lunga o Jerusalem e ngo foi tangata ia e ka o tangata Samaria o I e tele ngo foi nga tangata e toe feno foi tangata Utah ma tangata o no ese o vai la tangata le tau tangata Utah o tangata nga sala e sele me tapo ia la tau le fa me kala finge fa me kala finge o ma como ma tu mama tu tapo ai fer monga ia o tu tapo ai fer yo to Mamalu Jerusalem therefore elem fa exchange that to metotino e ngo fa ku e Yesu e fi ngo vai e fa mai kala nga finge le para ele não é finge o le malanga le Yesu o le malanga le inga ia fa o la ina fa munguia inga ia it's all part of Jesus' mission win soul si le fia Yesu e ele finge la yo ma le kemi nga lu finge le Yesu vai ya su vai o la taimi ma le tu tono le mata ole masinga mata le la tu tono le mata le la very unusual I tende on all time le utuvai and also very unusual I tende o ia pitonu on all tai to tasi e utuvai o le tua maranga tunu ia a o tai to tele ai au vai utuvai e o ile sengi ole tai au ai sera maru masalo menga le ka masalo itanga te isida ko maka va per figa figa tane samenga lu figa o tu tono le matadela salo nga ba fa le ai sei sia lu tu vai le velo le la e lesis o ye fiaru me mama ku vai velo la amen se va nga figa sa mo fi ke le nga lu le la wai fala laila ko la fala amen fala laila ko vai fai ka ko lunga ia war ko kele le ngi alunga vai ka ko ia nga bo nga fo I pidioka le oranga ia nga e ufa kasi ia ele sumuru vai le ko lo alunga paku le me ka na vai fa mai o tu tono le matalela nga alu nga ia no ina foi o la ma sangida se lo ngale se sile la mga ku Yesu ui ka lo fai se ga thing a vai vola ya lu ia e ma fai la fa pelo manatu no winga finga o ma ku a feika I o tangata
E mea ngai renga ko kas. E le se fia tala no yai. E le se fia mafuta yai. Amen. O sangatanga sala vai ngo tangata lato. Sisiomanga. Al manatula Yesu ka lo fai. Ava pere mele la foi leitina ya soma. Ka lo fai letina. Amen. Kedoi. Kusa po ai peko fia tangata. E hika ya oe omi ya ki oi lalo. E le fia tala no ya te oe. Amen. O Yesu. E lo fai ya jato. E lo vai a Yesu. Vai Yesu e mga fa sa loto tina lea. Mga mai Yesu, mai se vai se ya wingu. O mai kala tina. Who are you? Mai Yesu, mai mau pera I loto ngata vea tia joy. Ala mai fi la il fengon benga. Ma Yesu mai mau pera I loto ngata se mangu e Che va tia joy le vai. Farongo tala Yesu. O te va tia joy le vai. Ai mulmuri mai Yesu la o le vai ola. O ko meki al ma favor finge. Oi ka fe esse ka kare. Esse ko nga vai da. Ma Yesu I will give you water. Vai de in. E ke ingu ngai bolo maro sil gino. Mai markala Yesu I will give you living water. E ola ido wanga. Mai mau panga I lo tanga tale talo joy. So you will stop saying Ai fe mai lo. A mo yanga vai se yo wingo. Amen. And we all know the story. Oso kufiga kami melisi kurang excuse. Wo ayang gorua merkala Yesus sao. Lima ngai gorua dengan ya oe. Menengai kami ngai. Ele sao original. Amen. Amen. Ai nga fa sa loko ele Yesu fica nel vai. Che va ai le ma ngai yo un kala le. O le ma ngai un tala le. Mai le ngata ngalu fica tau tangata. Ai wo aku kanga ka uiska. Fa me kala ku spaia. Ko akele kanga ngali liu ya Yesu. Amen. Amen. O la nga fa evangelia. O nga ruenga fa tala le tangata. Ingo yo tangata ngai fa ya tu le tala. O asu inga fo la to oranga. O fa ya le tu ya te la to. Ine to tele tangata e o mai. Amen. Na ku Yesu le nga ku e le u ya ku Yesu le ta le nga ngai fa. Pete saita. Erika elenga se loa erika elenga petisa ivorka elenga petisaita. Amen. Famana I le pula. Le vaila. Famana ga kolo maltala. E lo lofia tata tawaso. O tata foi le kamo le peo va per. Va per. Lo lofia vaila. Tata mamai. Fa karikali ke me fie foi angelo ya. Ngai pura vai. So whoever gets down first will get healed. Mana la ku Yesu ala ngofo asingi kam. Pe we ka lo fai. E ku Yesu. Mana ngai pura vai. E le mafai nga ave se si le mai le la. Ala nga kalea. Ola nga masangi la vole ole alu ia fa kalkali la gen. For 38 years. Kolos furvaru kausang. O fai na ya mi. O ka ngaka fo iso le aku yo. Le ai masisi elo fai fo ngaka. O ke o foi fela ngaka. O seis voi o seis. Ka I ka voi ka la ku fai ango ka o sai. E va ku fa mo mo ya. O lo ai velo la lo alwa ko o mele mo yo pa wa.
Pero no hay de que muy la lo en el malemo. Pero muy la lo en maloro. Amen. La ku Yesu. Wang nau lo ngalo falta ngatale. Ma Yesu te fia malolo. Fa longo la kale ngakale Allah. Kau kia kale ngakale. Fa ku Yesu fia malolo. Ai fa mai kala ngakale. Dedi. Korsu varu kau sang. Korsu varu kau sang. Oh sawingi. Nei mesi sielo fa mai tua ui talo de vai. E me ti va pe o ele ai o Yesu. O angi o ngona ai. If it was me. O ke mo koi o kangi. Porque nga kaya o le ai le lo fo le tu e lo wola. E vega so so angi le stangat. E ke kangi. Knowing him fa yo e so so angi. Ale ke le so so angi. Amen. A Yesu e ke fia malolo e fe mai leli ie. I've been here 38 years. Longing to get down to the river, but there was no one. No one ever cares for me. Jesus, ba Yesu kango no mai. Tura. Alu e malolo. Amen. Alu e malolo. Yesu le ka ko kapua ai. Ole Yesu e so e tanga le roi ngai maua. Mai le tanga mai ngai fa malolo. Mai le tanga mativa ngai fa tama ngai na. Mai le tanga ta waso ngai fa popula. Mai le tanga pipili ngai fa savali. That's why he came. Amen. And we all know the story. Ele fa fine foi leanga puna toto sfulu lua tausanga. Sfulu lua tausanga. O puna toto o se mai. Ele se e no sia le tu malanga o ia turu. E we se oi. E fai longa o tanga sala pe ambo e mai ia. Ele se via wo ia toi. No vinga la kutanga tai mo mai dia la fa pena ko mai ka ia mai o so mai ema so mai ka koi la sa vari foi si mea nga sala amen and I say je be but put yourself kanga la ku oi ila ngono tanga tales ba isfulu lua tausanga amen. Olangona makwatauna, lonely, frustrated, sad, amen, anxiety. Lua Charis. Malam mali Charis de upo anxiety. Tangora turo tangata le mo langona. Kalo fai hawe. Amen. Anga saulu vinga na solia. Sau sa o ya Yesu. Sawa e manga o fia malolo. And we all know that story. Mai o le mana tore finge. Kawa se vai ngalo ngofu o te pai ai. O malolo wala wala. Ile solia. Le solia. Na fa malolo ai o Yesu. Acha na fio mai Yesu. Inga Yesaili. Fa ola. Fa malolo il tangata. Olanga missione lenga. Te lola tato. Kira okemi. Nisi tangata. O Mamalu a maletua. O levanto fie foi mai letua. A wayo na longona fapea. Ai longa te alo fale tua ia te. O sangata fapea. Kalela, I'm sick and tired of being poor. I don't think I will get rich one day. O ngam ola la ia le fapua.
O isi ata mga koe whapea. Ai longa koe fia maia. Ki ngā mawhakanga ki ngā ia kia. Ngā wau ai ke rea ngō whaiakala re fia mawhakanga ki ngā. Siri ala ngofo ke re koe alu mawhakanga ki ngā. O kisi wapea, si waka ape ful mawhakanga ka maa o ngā wa. Siri ala ngofo koe alu mawhakanga ka maa. So amar wapea ai longa koe fia kilo masika maa ia kia uro re loko so. Siri ala ure koe loko. Amen e. Langona ngai, whawaiwai ai tātou. Ai Yesua sa wasua tātou. Ai sea, inga iau mai ai tātou manatu whau. Mai ai tātou manatu lelei. Ine mai ai tātou na ngangar whamarosi. Oa saisainga, oa mawhatianga, oa mea. Ono whai ma whawhita uli. Ma poloka i tātou mai lea. O lea nganga whio mai e Yesu. He came to seek and save us. Tau e sua tangata ngai tau mie ono manatu wha tangata. Tau e sua tangata ngai ola pelo langa wha maurunga. Amene. Matu wha tala le wi wha mamaua. Sa iai ungar ka makikira mea marawola langi. He had everything. He had a great relationship with his dad and brother. Me saya keia until the time. Renga whai along tama. Give me my portion. I just want to go and experience the word with my friends. Ora songa ngā ruesa I marong kama. Ngā lu malekela kama wainga. Again, we know the story. Walua paki, walua aveanga wo, fafanga I wharaenga tangota. Walu whakikianga wo I rento kaunga ka. Wo manga wo wa. Momoe whatari maro tangota. Ai sea kele ka mau ainga ngar moia. Mole ai se mafukanga masiongama. Alam mga kural kamar kamikira. Pea o merang o fea kul tangata hui lele pea le loreva. Kalo faz kamara o engal me faz shor kamara, masalo sa unga foi rumor por kiko nga fale. Taya uma makau kilo pe kawaya kwisho nga kari wasau. A po era so le sau e moe marfango ngoa. Ole siaso sau fai. Ai don't ai. A fai sala po ai wa pai. Ai sea ngofo la sa ko ka fia va ai a kuia so watari wa sau po I foraso le sau moe marfango ngoa. Alale ka fili sau ngoa la kari fa alu ka mau ai. Amen. Ale sau ka mai ngofo. Au makule aso e pe ka e longa faku. And we all experience that, fathers. Kako mai ka fanga. Mai sia ka kai. Pirawa o kasi sio wakari. Amen. Kela waso lai Molimau ala ka pai. O ke vile lo wakari san feo. O ke misia lo wakari. I only have one son. Aula kura fale volele manga bakuro kari ke vile. Aula kur fale po walu lo wakari ke vile. San fe fale lo ngaruenga. Aul kaya au si vai lo kari pe manga bakuro kaya. Al koinga le wa fiu e usu I vafo. Ele vai lo ngatari. Pada ilme manga il tala le. De la fa umaka kula. Makuale ai asa me totol tamikikira. Leise megas. Amaka lo ngaru ya su ngaruenga mangingo yo kala. Arga ruenga ngawala fanga ngo poa. Ore poa I le vai a tangata I vai taimi. Tangata ngei.
o se mangu ingosia. Avene, se mangu ingosia. Makes me wonder if I'm going to get Yesu. So she said, "I want to to the macro of water." Amen. We all mo pa pungo la lo vang wo mai mo wa ko nga po penga ka ku samo. O ka nga kala fia. Se fara ai ke ko hisi po. Eva vai kala ku spoia pelo fai kau fe nga tuai. Ele va pe ngola a per amo ma avena la po amana le la fuma moe o povi. Ah. Nga ka ko wala fanga po ala nga fe fala vilavi. Ah, o makwa or ka mai kiki na mera. Wale ai se si me sawa runga. Oh, mai le me piko ingo si ala ba. Ele nga kala nga o i fanga po ar kala kus ba i fa mea. Wa ai fa kasi ma me ai po. O ka fe. Ai le solia. La ngome ke fanga po. Ai ma po. O le mangongi o makwa waka kolo o mangongi me pa po asi tulo. It smells stings. Ai nga. No, if la ngonga me ki le fa pe we. Ke mangkulo kama. E ye me umai o lo kama. E ye nga wawa. E ai mo me ai ele mau tele wainga. E ai le fale makua I mangai le moenga. Faftai ai le wila. Ile mawalano me ngo oilongolang. Amene. Ngi atali ai le vango. E koe foi mai ai lon tama. Ka koe kalesia. Pola mawalano me o ka ko. Pola lava le leanga, pola le matanga. Il vai al tangata se me kako ke fire. Amen. There's always a chance for us to pay for that loto. La ya so for that. He has everything. La ya so for that. Me ha fai do vai amaka longa kusi ka loko la kamara. Per ka loko miki. Ola ka loko. Tama awange to ua o lo tari ia faiam se tase o ona ya tama awange to ua o lo tari ia faiam se tase o ona ha o le ran ko loko ma ko fo yo ron kama a ron kama le ana di foi va vai ron atari el ma ga yo tala le fa ben ga lo Mamau mai level to ma ron atari Ingo Mamau marka malolo ngatari. Abel tala tuspaya. Onga tamo elel tamala. Ya kako vai ofu ya sola. Fiololo pe kamo e tulo a kamo e va pe a. O ke mua ya ki umaru moro ko isa. Ava pe foi fero suki por suki au le ya le vea le. O foi le. E mua yo ko isa. Ai vai turma la e fa tangata ya sola o la ko nga ofu a voi le nga ka la lo ka kosa yo ka afe ku yo ka fusi ya ku I fusi mai amene no winga fa manga ku spa nga tamalo ele popore ka malo ngo pro winga ngo si ngo fa pro malo alura ko ai si ngo ofu se tulo Avale si e lunga la me ku e mo la le. E la vea. Amen. Ava margara ku spoia. Ele I popolal kamalo il merga. Alu fa forge ya so pole sa walu po. Ava ai ku la sola. Wo yo lo wakari la wo sa. Amen. Ola lo la ngai. O ngisi kama. E vai a krola kriva pe. Ko mai lo ngala ngai. Ko mai lo ngala urai. Pakal kali le pe o mai. Melau. Tele kama ai ngal mai. O ye kai fi vai e pe asa.
O isi ka mai wa ia kulo o sau. Para vale lungores para vale lungores para vale lungores para vale. Isi se vivais ka makiki va pea. O mera ka fa ka makiki dia. Ele or kaimina kaunga mawai. Ora kaimina kaunga mawai. Kemi oki non kama. Se longa oki non kama fa ka entitled inheritance non kama. Ala wanga va fasioki non kama mga alu ma. Ko se se ka unga fa mai kala ka mai kilo non kama. Oki ro e mai la inheritance walu. Imagine ona o tama po tina po tama. Oh kasikinga. Amen. Oh kasikinga. Ai sa kalia tamalon mana ngano na tari. Pale asole ko sa unga kari. Magala kuspaia ngai do mamal tamalo. Onga kamoe kamalo. Le la fa umalaunga. Na fio ba Yesu. Sa ilil tangata. Ina ia maua tangata. Fa ora inga tangata. Toe au mai tangata le maftanga. Kamoe atu kamalo. La saulo nga kari la ya o menanga loko. O ve o tadi e fa ya msasi o. O tadi e jo. Tora el tagata ile valer ka me kikira o amba fofonga ka me. Ele ko fi va me so kamaya kia. There's no way you can rock with a creek le mai o lo tama. La saulo ka me kikim la expectation. A fasi ai fas. Ai sea. Price na nga ko kongi ro ka ba ainga ro nga inga warfa Mamalu. Ma favor ka me ki ka ko ma we feel guilty pa ka ko fake me say. Ka ko feel guilty. Ka ko ro le ku prang tarvo ki ro le ya. Foi ro me se fen ka nga de approach o ma ku. Me será o ma ku nga ro ma ku a. Nga ka nga e mara ele fi ko ilalo. Pride. Fenkai le approach. Pasalo la ngonga ngaler kamera. Saula. Ai va mai go ai atul tamalo longa tari kamo elo. Kamo elo la pa umalau. Ma wa ko kamalo a. Fa pa ulu lungo fa longa kali mo fusima. Ala pipi mo me ai po ai ofo longa kali. Ele ka ele longa kali. Angal kamaro ka ko e sau e la kala kama ka nga kai mo mo nga sawida e so fa yai para kai ben fa mo ba ar kamaro lang ka mo ya tu fa maya wa ko wa fusi mo nga tari wa kisi lo nga tari ile kai mi alanga fa mai nga kala nga wa a mai le ofu pito sili. Ele ya luga me kira ka ele. Pingi mangupua ya va pegar ka ko amio. Afeka ko kala me ko imagine mongonge sa ulanga tautala aisha nanga ai me ai pua. But in that very moment ele yaise me nga me nga kupu penga ika penga ingo ka malo nga kali le ai. Eu vou na kiki. Meleisea feel guilty. Meia vai mere faia ko ka maya keia. O ia ka meki sa mo lense vai. Kalo vai ko inga no ngakari. Lense va no a mai se vai. Fa se vai no ngakari. A mai na mama. Ala ele ka ele. Amen. Kilo ele lo fa le tua. Porar ka koreanga. Porar ka ko nga muleanga se tu lo sa wi. Ele ke kuria ka ko ele to. Amen. Ele ke kuria ka ko ele to. Porque malo le ora le to. Amen. Ole kaiminga fa ka experience ka me kiki le loto fa mangalo le tua.
O le keimi ngā whakanga experiencing ai lea. The restoration mai lea tua. O le keimi ngā whakanga experience ai lea. Le ouninga, le ofu. I le abundance, I le tamau a inga o le tua. O mea taunga tae le kupu yanga ia. A o ngaku foi mai le tua. Pa wale o me le fatale le tua e tato. O le kaku foi mai e te ia. O le ale lo loto kako ke iai. Pa wale o mea. Foi mai le tua. I le nganga o le salamo. Le ale nganga o salamo. A wane toi whai a o lo watani. But let me be one of your servants. Don't call me your son. I am not worthy to be called your son. Why? Because I have spent most of your tamauainga. I am not worthy. I feel my altala, ele young oil jamaloa, pole alava, lo mangaku, o se tangata, ua makuale ai sofa moe moe, o se tangata, ua makua mama le tua. There's always a chance for you to come back. Come back to Jesus. Come back to Jesus. He is still seeking for us. He wants to save us. He wants to restore. Awala vanga isa mga kausakas. Te enda oile tua leai. Leai. Tēnā te me ke ngaka ko tangata lalangi. Tēnā te me leise e rea lolofa tangata ia tātou. Mai se apea whaise me leanga ia te ia. Will take time e koe pure up by the trust. O le tua. Whamaia. O le sorted whatase mo oil plantation. Whamaia. O le soe mai ai whaara tanga i na inga le nei. Whamaia. O le vai o te avatu ia te oe. O le vai ola. E te reta i fia inu ai lava o le vai ola. Yesu. O mana ofa Yesu le vai. A te ofa te Yesu ma le vai ola. O le vai ola Yesu. When we have Jesus, we have everything. Tato moa Yesu, tato moa me uma le olanga. Pali isa mino le asmu fai alo langa Yesu. No. We have to go through struggles. We have to face challenges in life. It's part of life. It's nature. But mga kuwan medekas. Pala lava so ingo lo langa. E le tu la foi tato i le tu. Tamal tanga tami o tonu. Amele, e o mau ele tua i ona ao. Kalangan fai salamo. O tato o langa. A ole i. Mamaya tato, nga luengan fai Yesu. Sau Yesu ya, sau Yesu ile. Sa ile tato ya maua. Apena ye fai ya sakayo. Apena ye fai ya fine lungan vai eli. Sa Yesu fa malolo i me lo tato. Vai ai whare nganga. Whapeo na ia whaia. Malolo i tātou i mai o le tino. Whapeo na ia whatau nuina fo. Ala sale nei mo tātou whai evangelia. A iese si o nofo me tātou e kālesia. O e manatu, o e stangata. E se mo e leanga o e whai e le tua. O lo tai ao le nei. A whai whapeo foi o e manatu. O yeni mai o whiangai mo oe, o lota e aole nei. A whaifo e manatu, o ani mana onga, o lewa o rei nofo mo oe, e tele maua le tali. Lota e aole nei, lo wa uri le nei. Sa uri whatotua. Whatotua rei asa kaio, ne e whaiatu ai, o le aso le nei. O la walo e tufalo tamau ainga aisea, o no e sakayo, o Yesu le la talango, o la fa tamau ainga ina ia siri. Saul fa tu le figarea.
Ngō whāturo Yesu le vai a te ia. Whamai, au mai ala nā vai se au winu ai ai sea. Wa ia whātua tua o Yesu. Ma le vai le tana noi ai. O le vai ola e whawawau. E tātu kāle sia tu lai me fwoi le tai au. Fia mai Yesu va mai a wa fa pe lava na fa mai le tui la lang. O mana na Maria Yesu. O man Joseph fu man malo Yesu. But we have a part to play. And what is our part? When the prodigal son hit bottom, he went back to his father. Fa mai atala tu se valinga o lo tu pe. Yesu vai toa. Matui tui. O ai se whalongo ilo na leo. E te tala ni whai toa. Ai whauru whale o ia e tali sua vātasi mai. Kale sia e mo misa talo le tai au. O lo iai nganga pui o le tua i le whale le tai au. Au e te vai fo le sangata. E le manatu le whawhine ia na e sururua tau sanga. Na maua il puna toto i tangata. Po atala e whai atu ia ia. But she ran with faith. Only if she could just touch a part of a cloak or tattoo. Yesu Kristo. Pauanga. Le popole tala tangata. Le toisa man manacho le wi. Pola lava gibe fayacho long tamba matala lo no uso mora inga ya te ya. E le popole ai. Pauan me long aloto. E wata toi fia fo I lo tama. E wata toi fia fusi lo tama. E wata toi fia no foi la lo I ma for the fana. O le taita inga ma le lofa o lo tama. Fa penale tua motato le taia. Uso la le pese. Tala le no moi. If you need a prayer, come. I will take popoli. For there is healing in His hands for you. Reach out and know there's healing power flowing. Bring all your broken pieces to the one whose love can make you new. There's healing in His hands for you. For there is healing in His hands for you. Reach out and know there's healing power flowing. Bring all your broken pieces to the one whose love can make you new. There's healing in His hands for you. Hallelujah. Lo yena ngamo le tua. Wala upo isunga va fengainga. Sumali. Talo mo na to. Meleisea. Awete manatu mai avanoa. Famele tala na yu fa ilo saka yo. Ole asole fio tua Yesu.
O le ala lea na alu ai e fia vai ai Yesu. Ai fai tau le luka mta upu lea. Sfuruiva se ior fai unga. O le pito i lalo le talanga. Na fai ulu maranga Yesu i Jerusalema. Fai mai na tangi e Yesu. Ma fai la na tala lea. Fai mai Jerusalem bai. Mai maupea na iloe o tou. O me manui ai o tou i aso le nei. La se meo e mama fai ro ma fau fau. Pe te tu foi lau fai pese. Fai ana e sau fai talo mo e. O le tu alofa. O le tu fa mangalo. O le tu o amatanga fau. O le tu ana te restoina. O ambea wa vesea ma folinga mai. Wa wesa matatou. E tu fa fo mai le tu i lona file mu. Mele kale sela no muli le nei. O nga lulu e tu ya o na le tua. E te talo. Su me fa fegainga mtuina su me talo mo na tau. Hallelujah. Le tua matou te talo. Walulula upu le nei taiao. Walulula fatu alo finangalo. Matou te talo fatu e paule le. Talo mapito foi mo ina tau malava. Wa nga I mai luma tamana ola wa fio tamana malama yo la tu manaonga. Wa uma vaenga lo mo mia I lo te talo ya te tamau te talo fa mole.
tusa malo finangalo lawa fio le tua ya lofa flua o le tua lofa muti vale o le tua ilo lofa tunoa sei e tali le tua yo la to mana onga le nei taia familia ma to uma tai to tas la kalesia ma se foi la to uma se mai le nei taia o la to uma lo mai mo mai lungo pegos failangi social media. Father, I pray especially for them, oh God. May your word reach out to them, Father God. So we could all together hear your word for us this morning. Tale family asip masoy, yaila ua gracious, tama, bring them back safely, Lord. Ilalole. Tausinga alofa o au alofa no matou tama. Le tua yanga le lei matou tueta apele nei taiao. Ya fo ile vi inga ilaua fio lo matou atua. Glorify your name, Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Nei o il fava vau lava. Ana langa fana wale tua. Amen, amen.